Appíng kumpasur Mising ko channel sokong silo prak pathui silo ako noluk kolopé notun video ko léngkanyéku. Silo ngo dung Misamora dolung so, ngoluk dolu so, odokké ngoluk dolu sok Dobur puja. Appíng Mising réngamé ngoluk Mising lokké Dobur puja émna patido, gotike Donyi Polo Karsin Kardam, ngoluk Mising réngam sé kapé kapé igela silok, jate pupo jarpadopé émna ngoluk Mising niyom ko dudak, porokko gadde sunam niyom ko idak, édé niyom kídídém silo léngkan ko logiyé. Aro do, oko oko niyom niti duji, édé niyom niti kídídémpé, okodémpé kapé kapé niyom niti duji, kapé oko oko niyom niti duji nolum léngkan bomna giyé, supak video sém arombo laboi. Jai líkto, jai líkto, alako. Supak ngo porok, idé porokém gadam tobong, odokké porok gala supak idé, idok dolung sok muiko taniyé, odokké idé ganna ani dé pak. Odokké silo Dobur puja sok bihoi loi ngo taiyé, silo kapé mo sunun, mane ngoluk Mising Dobur bihoi loi aja ko lukite kam. Ngoluk Mising Dobur dé sémpé bona, ngoluk আজি এই নহয়, বহুত দীৰ্ঘ, বহু বছৰৰ পৰা ngoluk চলি আহিছে, প্ৰচলিত এটা ngoluk নীতি, য'ত নেকি ngoluk Mising taniyé, mane ané ruilok, mane sémpé ngolu ísing ruilo, appíng, তাৰ মানে dé ngolu kapila ido émyémílo dé ngoluk পৰম্পৰা মানে তাৰ ngoluk ধৰ্মীয় মানে ব্যৱস্থা আছে kapé émyémílo. Ngoluk dé goru menjakko, arík ísing kídak, aru ngoluk kangkana pupo jarpala ne nenganpé nganna kapé ngolu turaiji. অৰ্থাৎ ngoluk তাত ইয়াত সম্প্ৰীতিৰ বান্ধোন আছে, kapé émyémílo ngolu Dobur sém. Donyi Polo ngolu sudge sunu kapila émyémílo ngoluk goru menjak lokké dori, tani tao lokké dori, appíng gupu sagro idong gubagiyé. Aru idokké ngolu arík ísing kídídé pak kangkanyé, aru oma bírrang, appíng পৰম্পৰা ধৰণে তাৰ মানে সম্প্ৰীতিৰ বান্ধোন হয় ইয়াতে। এটা মূলত মিলনৰ ক্ষেত্ৰ na mara ngoluk Mising pé na, ngolu appíng loko bakkola tura dunam dok légang, tura kapé turai. এই বিষয় লৈ পেলাই ngolu গভীৰভাৱে ইয়াত চিন্তা কৰি পেলাই ngolu তাতে বুলি কেৱল গোটা aru idém ngolu mépak lamang. Aru idokké kokki ngolu Mising taniyé জনসংস্কৃতিটো যাতে ngoluk জীয়াই ৰাখিব পাৰে, édé ngolu appíng mara aru তেনেকৈ ngolu পৰিচালিত হ'ব na ngolu mosudak. ভৱিষ্যতে। Mane ngolu supak ngolukké ekdom Mising poribar ekdom mutote tato ekdin dokké. Ngolu édém ildung, ngolu édém mélamang, ngolu খুব ভাল পাইছোঁ édém. Ngolu supak program gadgela okai dubong. Ngolu aipé aipé mérak, appíngé édém séluk tom na mérak. Thank you. Odokké silo no igan ka, porok sém gadde sula kapé. Ngolu mépo sakpola silo ngolukké Dobur puja ko iru émna ngolu mépo sakpola silo porok ko gatlíkla, iyo gatka ngolu édémpé raijém, raijém mépo monam légalok, édémpé ngolu raijém porokém gatlík, iyo porokém gattak silo Dobur puja légalok. Do bona ngolukké do ide. Édémpé. Ha, silok Dobur Puja sok noluk video, ngoluk niyom nitiyé, Misinglok niyom nitiyé kapidag nolum léngkanamto, odokké video sésin araiyébong. Odokké kapé katon appíngé like bilang, comment bilang, share bilang, subscriber side dok duné bell icon dém dobai bilang, sa ragamé video sé araiyébong. Bye.